Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yis-wen irkul ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi i wakken ad nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. D ayen ifazen aṭas, yelha i umdan i wakken ara yettak tameẓẓuɣt n wul-is i wawal n Sidi Ṛebbi. Imi Sidi Ṛebbi yettmeslay-d i yimdanen ama di zzman aqdim, ama ass-a, yettmeslay-d dima deg wawal-is, yettmeslay-d s Ṛṛuḥ Iqedsen, amarezg n umdan i s-yettaken i tameẓẓuɣt. Ad iniɣ gma Ɛebdnur, anṣuf yes-k, s lferḥ i d-nettemlil dima dagi, i wakken ad nqeddem tidwilin-agi i watmaten d tiyessetmatin. Akka i yella lḥal, ad s-nini daɣen anṣuf yes-sen i leḥbab merra yellan akka yid-neɣ di lweqt-agi. Ihi, nessaram ad nesɛeddi lewqat yelhan, nekkni d wawal n Sidi Ṛebbi ɛlay. Amin, amin. Amin. Atan d aman i d-nelḥeq ass-agi, ulac ttay amek akkagi. Cṭuḥ n ttay nefka-yi-d aman. Aman d tudert. Aman d tudert. Yerna ass-agi, ẓriɣ ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan aman, acḥal yesɛan lqima. Akka i yella lḥal. Aman d tudert. Ya, ay atmaten ay yessetma, d ayen yella lferḥ mi ara d-mlilen watmaten d tiyessetmatin ddaw leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa. D aya i wen-nettmenni ula ma d kunwi, ad teddum u ad tilim ddaw leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa. D aya ihi i ttmennin akk yimdanen, yeɛni tin n lḥeqq, yeɛni tin n ṣṣeḥ. Anwa ur nbeqqu ara ad yili ddaw ṛṛeḥma, ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi? D acu tenniḍ a Ɛebdnur? D wagi i d ṣṣeḥ. Ddaw leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ulac d acu ara ixaṣṣ bnadem. Axaṭer Sidi Ṛebbi, d netta ara d-ilhin yid-s, twalaḍ. Bnadem ur yezmir ara ad isellek aqerruy-is s yiman-is, meɛna ma yella Sidi Ṛebbi yid-s, ulac d acu ara t-ixaṣṣen. Ulac d acu ara ixaṣṣen, win yellan. Ihi akka, d ayen i wen-nettmenni ula ma d kunwi ay atmaten, ay yessetma, ad tilim ddaw leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa. Ihi tura, ad ken-neɛreḍ kan i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa ad nuɣal ad nwali Isḥaq amek iruḥ ɣer Girar. Ihi, mbeɛd mi ara ifak usaru-agi, ad nuɣal ɣur-wen. Yeɣli-d laẓ ɣef tmurt, am asmi d-yeɣli di zzman n Sidna Ibṛahim. Imi ten-iḥres laẓ, Isḥaq d lɣaci-ines ṣubben ɣer Abimalek, agellid n tmurt n Girar. Deg ubrid, iḍher-as-d Sidi Ṛebbi i Isḥaq, yenna-yas: Ay Isḥaq, ur ttruḥ ara ɣer tmurt n Maṣer, qqim di tmurt ara k-d-mleɣ, zdeɣ deg-s, ad iliɣ yid-k, ad k-barkeɣ. Tamurt-agi ad k-tt-fkeɣ i kečč akked dderya n dderya-k, akken i tt-weɛdeɣ i baba-k Ibṛahim, axaṭer yuɣ awal-iw, yerna iḥrez lumuṛ-iw. Dderya n dderya-k ad ftin am yitran igenni. Leǧnas n ddunit merra ad ttubarken yis-sen. S wakka, Isḥaq yusa-d ad yezdeɣ di tmurt n Girar. Mi iwala imezdaɣ n tmurt-nni ttmuqulen ɣer tmeṭṭut-is, yuggad. Dɣa yenna-yas: Sel-iyi-d di leɛnaya-m, ma steqsayen-kem-id wi kem-ilan, in-asen d weltma. Tameṭṭut-agi, wi tt-ilan? D weltma. Isḥaq yezdeɣ kra n lweqt di tmurt-nni. Yiwen wass, Abimalek, agellid n Girar, ittmuqul si ṭṭaq. Iwala Isḥaq yettnecraḥ d tmeṭṭut-is Rbiḥa. Dɣa Abimalek yessawel i Isḥaq, yenna-yas: Ihi, d tameṭṭut-ik, amek armi i d-tenniḍ d weltma-k? Nniɣ-d akken axaṭer ugadeɣ. Acuɣer i txedmeḍ akka? Lemmer nekkes lḥerma ɣef tmeṭṭut-ik, tili tura nwi merra ddnub-is. Atan win ara yennalen argaz-agi neɣ tameṭṭut-is, ad yettwaɛaqeb s lmut. Aseggas-nni, Isḥaq yezreɛ di tmurt-nni. Imger-d 100 imuren deg wayen i yezreɛ, axaṭer Sidi Ṛebbi iburek-it. Rrbeḥ-is yettnerni armi yuɣal d amerkanti d ameqqran. Isɛa lmal d waṭas iqeddacen. Daymi, at Falistin uɣalen usmen deg-s. Isḥaq yeḥmed Sidi Ṛebbi, icekkeṛ-it imi t-iburek di mkul lḥaǧa. Asmi yesɛa Icaw 40 iseggasen di leɛmer-is, yuɣ snat tlawin, Hudit, yelli-s n Biri n At Ḥiti, d Basmat, yelli-s n Ilun n At Ḥiti. D tigi i yuɣalen d ssebba n uɣilif n Isḥaq d Rbiḥa. Ihi dagi yenna-d yeɣli-d laẓ di tmurt am laẓ-nni amezwaru n zzman n Abṛaham. Isḥaq iruḥ ɣer Abimalek, agellid n Filistin di Girar. Imi ara imuqel yiwen ar wayagi ɣef win ɛnan laẓ i d-iɣellin di zzman aqdim, acḥal d abrid i nwala akkagi, iɣli-d laẓ asmi i yella Abṛaham, nwala amek iruḥ ɣer Maṣer. Iɣli-d laẓ akken ur sɛin ara d acu ad ččen akkagi, tamurt teqqur akkit, dɣa slan llan yirden, yella lqut di Maṣer, dɣa iruḥ i wakken ara yeɛteq tarwiḥt-is d twacult-is akkagi. Dagi nwala mmi-s ur yeqbil ara Sidi Ṛebbi i wakken ad iruḥ ar Maṣer. D acu, yeɛni, i d-ibanen deg wayagi, deg wawal-agi? Dagi tura, deg-s lmeɛna tameqqrant, awal n Ṛebbi yeqqar-aɣ dagi, yeɣli-d yiwen laẓ, yeɣli-d laẓ, yeɣli-d laẓ. Laẓ. Ass-agi laẓ-agi i d-iɣellin, yeɣli-d merra di tmura n ddunit, ad naf yella laẓ. Ṣṣeḥ. Meɛna dagi nwala belli Sidi Ṛebbi iluɛa-d Isḥaq. Akka. Acu i s-yenna? Akka ini-k, Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, iḍher-d i Isḥaq, yenna-yas: "Ur ttṣubbu ara ɣer Maṣer." Aywa. Yenna-yas: "Maca qqim di tmurt ara k-d-iniɣ." Wala tura, yenna-yas: "Ur ttṣubbu ara ɣer Maṣer, qqim di tmurt anda ara k-d-iniɣ." Axaṭer di lweqt-nni, di lɛahd aqdim, axaṭer di Maṣer dayem llan waman. Akka. Imi yella wasif n Nnil, asif n Nnil yessway-d merra lqaɛa, yettemɣay leḥcic, yettemɣayen yigran. Meɛna tamurt n Maṣer ur telli ara d tamurt yellan d lemtel, lemtel ara yetbeɛ bnadem s lɛibad-is, ur llin ara d lɛibad yettabaɛen Sidi Ṛebbi. Akka, d ṣṣeḥ. Ihi lɣaci tesseḍmaɛ-iten tmurt-nni tazegzawt, d leḥcic azegzaw d kullec. Meɛna dagi Ṛebbi iluɛa-t-id, yenna-yas: "Ur ttṣubbu ara ar din." Ur ttṣubbu ara. Yella laẓ di tmurt-agi, meɛna d nekk ara yeskelfen s kullec. Akka, d ṣṣeḥ. Dagi Sidi Ṛebbi iweṣṣa-yaɣ-d i wakken ur nettagad ara laẓ n ddunit ad d-yeɣli. D ṣṣeḥ. Axaṭer anwa i d-ifkan lqut, anwa i d-yessemɣayen lqut di lqaɛa? Ɛni mačči d Sidi Ṛebbi? Sidi Ṛebbi. Acuɣer ihi ad nagad? Akken ad nerwel ɣer tmurt anida ur ttabaɛen ara lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad nwali axaṭer yella lqut dinna. Mačči d lqut ay d ṣṣeḥ. Akka, d ṣṣeḥ. Meɛna d lebɣi n Sidi Ṛebbi, ma nidir zdat-s di tafat-is, netta awal-is d winna merra ay d ṣṣeḥ. Dagi i s-yenna, ur ttṣubbu ara. Ur ttṣubbu ara ɣer Maṣer. Ula k-yesseḍmeɛ lḥal. D ayen yessewhamen mi ara ixemmem yiwen, yeɛni, amek Abṛaham, nwala amek iruḥ, nwala Sidi Ṛebbi ur s-d-yenni ara i Abṛaham, ur ttṣubbu ara ɣer Maṣer. Ur s-d-yenni ara. Nwala d acu yeḍran dinna, nwala amek i d-isellek Sidi Ṛebbi. Mačči d ayen isehlen, xaṭer Maṣer tezmer ad tt-nmettel ɣer wamek tella ddunit. Voilà, ddunit. Ddunit. Tudert n ddunit tettbin-d akka, am akken yecbeḥ kullec, netta, win ay ikecmen ar din, am win ay ikecmen ar nnger, am win ay ikecmen ɣer lmut. Win ay ṣṣeḥ. Akka, xaṭer, am wakken i nwala daɣen, ayaw n Abṛaham, Luṭ, asmi yextar azaɣar n Urdun, iban-as-d tizegzewt, iban-as-d aman ttmarayen, dɣa yeɛǧeb-as wayen ɣur-s netta, yenna-yak am akken d lǧennet. Netta nwala d acu yeḍran. Yettkel ɣef wayen yettwali s wallen-is. Akka. Allen uqerruy-is. Meɛna Sidi Ṛebbi yenna, tteklet ɣef wayen walit wallen i tesɛam s Ṛṛuḥ Iqedsen. Voilà. Dagi, akkagi. Dagi Sidi Ṛebbi yeẓra d acu i d-iteddun, yeẓra acu yellan ɣer zdat, yerna yeẓra daɣen abrid-agi Isḥaq, amer ad iruḥ ad iṣubb ɣer Maṣer, yezmer lḥal ahat ur d-yettuɣal ara neɣ ad yenger dinna. Yuɛer lḥal, ɣef wakka Ṛebbi ur s-iɛemmed ara, yenna-yas ur ttṣubbu ara ɣer Maṣer. Yenna-yas qqim di tmurt ara k-d-ssekneɣ, ara k-d-mleɣ. Qqim di tmurt ara k-d-ssekneɣ, xas yella laẓ ayen yebɣun yili. Qqim. Yenna-yas aɣbel deg-i, ayen lqut akkagi, yenna-yas d acu, d tudert i yellan, Sidna Ɛisa, yenna-yas mačči d aɣrum i yeɛzizen akteṛ, d tudert, win d-ifkan tudert. Ur yezmir ara wen-d-yefk aɣrum. Dagi tura i tella merra ttebcira d-yefka Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Akkagi. Akka. Ini-as zdeɣ di tmurt-agi, ini-as ad iliɣ yid-k. Ad k-barkeɣ, yerna ad k-d-fkeɣ timura-agi i kečč akked tarwa-k. Ad k-d-fkeɣ, akken, ini-as ad xedmeɣ lweɛd-nni xedmeɣ i baba-k. Tusemma baba-s Ibrahim. Tusemma ayen i yefka d lweɛd Ibrahim, ad t-ikemmel ass-a, ur d-yettuɣal ara ɣer deffir. Dagi yenna-yas, zdeɣ di tmurt-agi, ad iliɣ yid-k. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ am akken ma yenna-yas, ur ttmuqul ara ɣer laẓ-nni. Ttmuqul ara. Akken i ttwalin akken medden. Ini-as kečči, am akken dagi iɛreḍ-it, ini-as muqel-iyi-d ɣer ɣur-i. Qqareɣ-ak aql-iyi yid-k. Ma yella Ṛebbi d umdan, acu ara yagad? D acu ara t-ixaṣṣen? Acu i d Ṛebbi? Ma yella yiwen akka d Sidi Ṛebbi, deg ubrid-is, di leɛnaya-s, di lebɣi-s, acu ara yagad? Laẓ, neɣ zlez n ddunit, neɣ lgirrat, ṭṭrad, akken yebɣu yili-d, ur nesɛi d acu ara nagad ma nella di lebɣi n Sidi Ṛebbi, anda i ɣ-d-yenna ad nili. Nezmer ad nwali lemtel di lqum n Sidi Ṛebbi, asmi ttzeggren di lxali, lxali yexlan. Siwa adɣaɣ d ṛṛmel i yellan, meɛna Sidi Ṛebbi yettɛeyyic-iten am nutni, am lmal-nsen. D ṣṣeḥ. Lqut ɣur Sidi Ṛebbi d-yettas. Akka. Tixer kan bnadem ad yetbeɛ lebɣi-s d ubrid-is, ur yettagad ara. Ulac ayen umi yezmer ad t-yexdem Sidi Ṛebbi. Am wakken i d-tenniḍ agdud-is deg uneẓruf asmi d-ffɣen di Maṣer, nwala ulamma d lebḥer, amek i t-yeldi. Amek i t-yeldi, ɛeddan ɣef uḍar akkagi ḥafi, ur yebzig yiwen deg-sen, ur yemmut yiwen deg-sen, lameɛna i yemmuten d iɛdawen. Wid yeččuren akken d ccer, i d-imesḥen fell-asen, wala ten-snegren, taswiɛt d nutni i inegren. Ɣef wakka i ilaq amdan ad yettkalay ɣef Sidi Ṛebbi, mačči ɣef ddunit, mačči ɣef yemdanen, mačči ɣef ddreɛ-is, neɣ ɣef tḥerci-ines, lameɛna ad nettkel ɣef leɛnaya, ɣef ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. I dagi ini-as, ad iliɣ yid-k. Voilà. Ad k-barkeɣ, yerna ad ak-d-fkeɣ timura-agi i kečč akked warraw-ik. Voilà. Tusemma mačči d ayen i yella akken kan. Ini-as am akken ma ini-as muqel timura-agi. Akken i yenna akken i baba-s Ibrahim. Akken i yenna Ibrahim. Ini-as, timura-agi merra ad kent-id-fkeɣ i kečč, ad uɣalen ad ilint d ayla-k i kečč akked dderya-k. Dagi nwala lweɛd amek yella Sidi Ṛebbi. Dagi yezmer ad yefk ifadden i uqeddac-is. Ma d-yefk akkagi imeslayen-agi, lweɛd-agi, dɣa zemreɣ ad d-iniɣ dagi, am akken ma yella isǧehd-it tura, ur yugad ara laẓ-nni, ɣas ma yettwali imdanen ttazzalen akkit ɣer Maṣer, netta yesmeḥses i Sidi Ṛebbi. Akka. D acu i tenniḍ a Ɛebdennur deg temsalt-agi? D wa i d ṣṣeḥ, netta yessemḥes i Sidi Ṛebbi, axaṭer yeẓra. Dagi ara yefhem, win yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi d nnṣiḥat-is, dinna ara yefhem belli d Ṛebbi, d Sidi Ṛebbi i yellan d lɛinṣer n kul lxir. Mačči d ddunit. Ddunit tezmer ad k-tessewḥec, tezmer ad k-tessaged, tezmer ad k-tessken udem n diri, meɛna kečč wali ɣer wudem n Sidi Ṛebbi ɛlay. Amin, amin. Dagi ikemmel ini-as ad sseftiɣ tagri-k, tusemma dderya-k ad ilin am yitran igenni. Ad fkeɣ i tegri-k timura-agi merra. Leǧnas n ddunit merra ad ttuberkent s dderya-inek. Di dderya ad yefrurin di Isḥaq. Isḥaq. Ayagi, ameslay-agi, d ayen i yenna kan i Ibrahim, aqeddac-is. Dagi atan iɛawed-as-t-id i mmi-s n Abraham, Isḥaq, ini-as, leǧnas, igduden n ddunit, ad ttwaberken s warraw-ik, s kečč s warraw-ik. Tusemma ad ilin d lɛinṣer n lbaraka. Ad ilin d lɛinṣer n lbaraka. Daɣen, tella ttebcira ara nefhem dagi. Axaṭer Sidi Ṛebbi mi iburek deg uḥbib-is Ibrahim, di Isḥaq, ini-as di Isḥaq ara d-ffɣen dderya-agi, wali ṛṛmel di lebḥer, ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ iɛeqqayen. Wali itran igenni. Wagi mačči d dderya i d-ilulen kan akka di Ibrahim, meɛna yenna leǧnas n ddunit merra kamel. Nekni ass-a yesɛan liman, d-iwerten di liman n weḥbib Ṛebbi Ibrahim, aql-aɣ nettekki si dderya-s. Yettsemma awal merra i nekni ass-a. Lbaraka-nni i d-yusan i Isḥaq, acuɣer? Axaṭer lbaraka Isḥaq yefda-t-id i izimer n Sidi Ṛebbi. Ass-agi nekni akk s leǧnas n ddunit iqeblen izimer n Sidi Ṛebbi, i d-ifdan lxelq si ddnub-nsen. Nekni iqeblen izimer-agi n Sidi Ṛebbi, merra ad nettekki di lbaraka-agi i d-ittunefkan i Ibṛahim akked dderya-s, nekni aql-aɣ nettsemma merra d dderya-s. Amin. Voilà. Tanemmirt ɣef wawal-agi. Nwala daɣen tella ssebba daɣen ɣef wacu i s-d-yenna imeslayen-agi Sidi Ṛebbi i Isḥaq. Nwala dagi, ini-as, acku axaṭer Abṛaham yuɣ awal i ṣṣut-iw, yerna yeḍfer lumurat-iw d lqanunat-iw. Tusemma, lweɛd-agi i d-isers ɣef mmi-s n Abṛaham, ini-as ɣef ddemma n uqeddac-iw Abṛaham, imi yuɣ awal-iw, yeḍfer lumurat-iw d lqanunat-iw, tusemma yexdem ayen i as-d-nniɣ. Ass-a amdan mi ara yeḍfer lumurat n Sidi Ṛebbi, yezmer ayagi d ayen ara d-ineflen ɣef tarwa-s. Ɣef tarwa-s, lbaraka-nni ara d-imiren ɣef umdan, d ayen ara s-tenfɛen widak-is, wid iqerben akka. D ayen i yeḍran dagi, nwala, ini-as ɣef ddemma n Abṛaham, imi yuɣ awal i ṣṣut-iw, i wawal-iw, yerna yeḍfer lumurat-iw d lqanunat-iw akken i as-d-nniɣ. Dagi nwala, ihi, Isḥaq yeqqim di Girar, ur iruḥ ara ɣer Maṣer. Ulamma d netta tura dagi nwala-t yuɣ awal i Sidi Ṛebbi. Voilà, yuɣ awal i Sidi Ṛebbi. Xemmeɣ daɣen ar yiwet temsalt yellan di Lenǧil, anda asmi yemlal Sidna Ɛisa d Tsamaritant-nni, tameṭṭut-nni i d-iruḥen ad tagem deg yiwen lbir akkagi. Dɣa yessuter-as ad isew, tewhem amek netta, teɛqel-it ansa-t, n At Isṛayil, tenna-yas: "Amek kečči yellan n At Isṛayil, tessutereḍ-iyi-d i nekki yellan d Tasamaritant ad tesweḍ?" Da, nwala d acu i tt-issefhem, acu lmeɛna n waman, ini-as: "Amer teẓriḍ anwa i d-yettmeslayen yid-m, tili d kemm s yiman-im ara s-yinin ax-n ad tesweḍ." Ini-as: "Yerna netta ad m-d-yefk aman n tudert." Aman-nni d-yettak Sidna Ɛisa, d ayen yettuɣalen seg umdan d lɛinṣer n tudert, d lɛinṣer n lbaraka. Lɛinṣer n lbaraka. Ihi, nekni s yiman-nneɣ, mačči kan aɣ-ikkes fad, aman i ɣ-d-yettak aɣ-kksen fad, lameɛna aman-nni i ɣ-d-yettasen, i ɣ-d-yettak Sidna Ɛisa, zemreɣ ad d-iniɣ yettarra-yaɣ d lɛinṣer, yesɛa tiliwa n lbaraka yettmarayen wid i ɣ-d-izzin, stenfaɛen wid i ɣ-d-izzin. Ihi akkagi nekni daɣen ass-a, s tidwilin-agi, ama di radyu, ama di la télé, d ayen yellan d tiɛwinin n lbarakat i wid i d-yesmeḥsisen, i wid yettaken tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi. D acu i tenniḍ a Ɛebdennur? D wa d ṣṣeḥ, awal n Sidi Ṛebbi, d netta deg-s merra i yella lɛinṣer n lxir. Ass-agi nekni Sidi Ṛebbi yeṭṭalab deg-neɣ, di ttebcira i aɣ-d-yefka, i wakken ad newṛet, axaṭer nwala yella lweṛt. Ibṛahim yeǧǧa-d cci ameqqran, d acu i d-yeǧǧa, mačči d leḥwayeǧ n ddunit. Meɛna d lbaraka n Sidi Ṛebbi, iwṛet-itt-id mmi-s Isḥaq. Ass-agi nekni, yefka-yaɣ-d mmi-s-agi Isḥaq i d-yefda izimer n Sidi Ṛebbi, i d-yefda Sidna Ɛisa. Nettekki di lbaraka-agi. Ilaq awufan d tinna ara d-newṛet. Amin, amin. Voilà. Amin. Tanemmirt. Isḥaq daɣen yenna ɣef Rbiḥa, dagi, ini-as d weltma. Mi iruḥ ar Girar akkagi, nwehma, yeɛni am akken yexdem ayen yexdem akken baba-s. Ẓriɣ ara, yeɛni, d acu, ɣas akken iḍmen-as Umeɣlal, iḍmen-as Sidi Ṛebbi ad yili yid-s, ur yesɛi d acu ara yagad, ur yettruḥ ara Maṣer. Dagi, d ayen yessewhamen, dagi, Isḥaq daɣen yexdem, zemreɣ ad d-iniɣ, lɣelṭa-nni yexdem Ibṛahim, iruḥ ar Maṣer, yenna ɣef Ṣara, ini-as d weltma, mačči d tameṭṭut-iw. Dagi daɣen nwala Isḥaq daɣen yenna ɣef Rbiḥa, ini-as d weltma, yugad ad tt-nɣen. Dagi d ayen yessewhamen a Ɛebdennur, amek yeɛni, tura kan i d-yesla d acu i s-yenna Sidi Ṛebbi, amek ara t-ibarek, amek ara s-d-yefk timura-agi, ur ttruḥ ara ar Maṣer, aql-iyi ad iliɣ yid-k. Acuɣer ara yagad? D ayen yessewhamen amek amdan, acu ara t-yawin akka i wakken ara yettqelliq neɣ i wakken ara yagad, ɣas akken yeẓra, yesla i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, yenna-as-d aql-iyi yid-k. Wagi tura d ṭṭbiɛa n umdan, amdan dayem, mi ara yili yettxemmim s leḥsabat-is netta, d tagi i d ṭṭbiɛa n umdan. Meɛna dagi daɣen ad nwali lfayda yellan di ttebcira-agi tameqqrant. Belli ibeggen-aɣ-d d acu-t lqum-agi yellan di tmurt-nni. D yiwen n lqum amesbaṭli i izemren ad t-nɣen. Voilà. Ilmend i wakken ad ddmen ass-agi, ad ddmen tameṭṭut-is, ad t-nɣen. Dagi ibeggen-aɣ-d ṭṭbiɛa ay sɛan. Ṭṭbiɛa amek i tella tmurt-nni. Yeɛni mačči d ṭṭbiɛa lɛali i yellan. D ṣṣeḥ, dagi nwala Abimalek-nni, agellid-nni n tmurt-nni, ini-ak iwala belli Isḥaq yeskaddeb Tusemma, mačči d weltma-s, d tameṭṭut-is i tella. Yeɛni iwala-t akkagi. Dɣa d acu i s-yenna? Abimelek yenna i Isḥaq, ini-as: "Qrib i d-tɣeḍleḍ fell-aɣ ddeɛwessu." Ini-as am wakken iruḥ yessuter yiwen afus-is ad yezweǧ yid-s neɣ akka, ini-as tili ɣ-iɛeqqeb Sidi Ṛebbi. Ini-as ur ilaq ara ad ɣ-teskiddbeḍ neɣ ad tesfurreḍ ayagi. Dɣa Isḥaq ini-as: "Ugadeɣ, xaṭer sliɣ fell-awen amek i tettɛicem, amek i d-nniḍ akka, amek i tella ṭṭbiɛa-nsen, amek i xeddmen." Yeɛni, mkul amdan, yeɛni, yezmer ad yagad yiwen akka, xaṭer ttwassnen, ama d Imaṣriyen, ama di Girar-agi, tusemma, mi ara walin akka yiwen akka yesɛa tameṭṭut tecbeḥ neɣ akka, zemren ad t-nɣen i wakken ad zewǧen yid-s, ad tt-sɛun d ayla-nsen. Dagi nwala belli Isḥaq ikcef-d ṭṭbiɛa. Yezmer ad iniɣ d wagi i yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nissin d acu n ṭṭbiɛa n lɛibad yesɛan lɛibad n ddunit, lɛibad ur nɛawed ara lulen-d di Sidi Ṛebbi, lɛibad ur d-newwṛit ara, xaṭer lɣaci-agi d Abimalek mačči d igad d-iwerten di lbaraka n uḥbib Ṛebbi Ibrahim. Nwala amek i teqqim ṭṭbiɛa-nsen, teqqim di lbaṭel, d lmut, ur ttqadaren acemma. D annect-agi i yebɣa Isḥaq ad aɣ-d-ibeggen, ad t-nwali. Ass-a mazal lecɣal-agi llan di ddunit. Voilà. Isḥaq yenna-d: "Iburek-it Sidi Ṛebbi di tmurt n At Filistin, yuɣal alammi t-ttagaden merra di tmurt." Tusemma kra yeqqim dinna ulamma di lweqt-nni n laẓ, ulamma yella di lweqt n laẓ. Lweqt n laẓ, ih. Lameɛna lbaraka n Sidi Ṛebbi tella fell-as ɣef twacult-is, uɣalen ulamma d imezdaɣ n tmurt-nni, uɣalen ttagaden-t. Walan afus n Sidi Ṛebbi yella fell-as, walan lbaraka Umeɣlal yella ɣef twacult-is, uɣalen armi ttergigin deg-s. Lbaraka n Ṛebbi dayem tettabaɛ-it, tettagi lbaraka n Sidi Ṛebbi, mi ara tt-id-ifk i yiwen. Ur yettendem ara, dayem ad tettabaɛ, ad tettabaɛ am tili-ines. Yeɛni, nwala lxir n Sidi Ṛebbi, amek ur yesɛi ara lḥedd maḍi. Voilà. Dagi, d ayen yessewhamen daɣen lɛeqliya n At Filistin-agi, ṣṣḥab izedɣen akka di Girar, ini-ak lebyur-nni merra ɣzen iqeddacen n baba-s Abṛaham, ini-ak remlen-ten merra. Ini-ak smaren-asen akk akal idɣaɣen, kksen, d ayen yessewhamen ayagi. D ayen yessewhamen. Ulamma di lweqt-nni n laẓ, tusemma ulamma di aman, d tudert. Ma yella ulac aman, yeqqur kullec. Din, ɣef wacu n ssebba, yeɛni, xedmen, yeɛni, lɛeqliya kečč Ɛebd Nnur, ɣef wacu n ssebba i remlen akk lebyur-agi? Syin tura, dagi nefhem belli aḥbib Ṛebbi Ibrahim iɛedda-d ɣef tmurt-agi yakan. D acu yexdem? Yessuli-d lebyur, yeɣz lebyur, yessuli-d aman, yeɛni, am akken ad nini, yessuli-d tudert. Tuli-d tudert ddaw lqaɛa. Voilà. Nwala belli d ayen i yeḍran ula di tmura n ddunit, ula di tmurt-nneɣ nekni. Voilà. Dagi bɣan ad ɣelqen lebyur-nni akken ad mḥun later maḍi n Ibrahim aḥbib Ṛebbi, ur t-id-yettaf ula d yiwen. Ula d nekni akka. Lmasiḥ Sidna Ɛisa iɛedda ɣef tmurt-nneɣ, yessuli-d lebyur di lqaɛa, yessuli-d timezgida, ulint-d. Meɛna asmi i d-yekcem ddin ɣer tmurt, am akka, am yergazen-agi n tmurt n Girar, bɣan ad ɣummen kullec, ɣelqen lebyur-nni, yeɛni ɣelqen timezgida-nni, bɣan ad ɣummen kullec, ur d-yettɣima ula d yiwen later. Meɛna asmi d-yusa uḥbib n Sidi Ṛebbi, yusa-d deg igenwan, yusa-d win yellan d amsellek, yessuli-d kullec ass-a. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi. Aman n tudert ulin. Akka atan neḥmed Ṛebbi u t-neckeṛ. Lebyur-nni iɣelqen tura, ad ttneffigen deg-sen waman. Akka, atan ttmarayen waman akka. Dagi walan usmen deg-s imezdaɣ n Abimalek d widak-is, usmen deg Isḥaq, amek yettwaburek, i t-iburek Sidi Ṛebbi. Dagi remlen lebyur-agi daɣen n baba-s, tusemma am akken ma bɣan ad s-kksen lbaraka, am akken ma bɣan ad qerrɛen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Xas akken nefɛen-ten nutni lebyur-agi, meɛna ɣelqen-ten. Akka, nellaẓ akk i tayxir, ad walin yiwen yesrebḥ-it Sidi Ṛebbi akkagi. Dɣa ruḥen-d ar ɣur-s yiwen wass akkagi, nnan-as: "Ihi, ruḥ, di leɛnaya-k, ffeɣ si tmurt-agi, atan d kečči, kul d aɛemmal tettnerniḍ si cci, trebḥeḍ akkagi." Nnan-as: "Ad tuɣaleḍ akter-nneɣ." D ayen yessewhamen, yernu steɛṛfen belli yella akter-nsen, iǧhed kullec. Lameɛna yeqbel i wakken ad iruḥ sina. Yeffeɣ sina bla ma yennuɣ yid-sen. Ur s-yexdim ara lgirra. Ur s-yexdim ara. Ini-d ruḥen acu lweqt i iɛeddan akkagi, d nutni s yiman-nsen, Abimalek-agi, d umeqqran n lɛesker-is, d kra akken n lewzirat-is akkit, ruḥen ḍefren Isḥaq, wwḍen ar din, iwala-ten-id, ini-as: "D acu d lmeɛna n tisin-agi, d acu i ken-id-yewwin ɣur-i?" Ini-as: "Tekrhem-iyi." Ini-as: "Ssufɣem-iyi-d si tmurt-nwen." Ini-as: "Atan tura aql-aken tusam-d ɣur-i." Ini-as: "Acuɣer? D acu i s-rran?" Nnan-as: "Nwala belli lbaraka n Sidi Ṛebbi tella fell-ak." Tella fell-ak. A wi yufan ad nexdem tamsisit waygar-aneɣ akkagi, tusemma ad nili d leḥbab, ur nettili ara d iɛdawen, mkul wa ad yawi abrid-is akkagi, ur yettili ara ṭṭrad gar-aneɣ yid-k. Dɣa dagi nwala Isḥaq isteṛḥeb s yis-sen, ččan, swan, dɣa yeǧǧa-ten ad ruḥen di talwit. Nwala amek yeɛni yella d bab n talwit Isḥaq, ur yella d bab n ṭṭrad, am wakken i aɣ-yesselmed Sidna Ɛisa, ili-ken d bab n talwit akkagi, zerɛet talwit sger yimdanen akka. D ayen aql-aɣ i nxeddem ass-agi, ulamma di tedwilin-agi, nzerreɛ. Aql-aɣ nettbecciṛ ɣef talwit n Sidna Ɛisa, talwit n Sidi Ṛebbi, ad d-tres ɣef yimdanen anda ma llan. Akka, Ɛebd Nur? Sidna Ɛisa i yennan, yenna d iseɛdiyen, mačči d wid yeččuren d idrimen neɣ imerkantiyen, yenna d iseɛdiyen wid d-yessasayen lehna, ad ttusemmin d dderya n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Atan lweqt yettazzal, a gma. Yeqqim-d kan yiwen wawal ɣef wayen yeɛnan, ini-ak Icaw nwala amek yezweǧ d kra n tberraniyin. Ini-ak zzwaǧ-nni n Icaw, gma-s, ini-ak d ayen iqerḥen aṭas, aṭas baba-s d yemma-s. Ihi, aytmaten, ay yessetma, ḥesset i wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, qqimeɣ-d kan wakken ad wen-nini ṛṛeḥma d leɛnaya n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen anda ma tellam. Amin. Amin.